Tasech chi'n eistedd yn rhan ddeheuol y prif gylch, dyma'r olygfa sy o'ch blaen chi. Ac y cystadlu yn y rhan yma'r prif gylch, yn y rhan deheuol, yw'r Merlod Cymreig teip cob yr adranec a'r gŵr bonheddig yma ydy'r beirniad, Mr Alun Lewis o fferm Tysil Cwmdiad, Cyfyrddin. Y dosbarth sy'n o'i flaen ar hyn o bryd yw'r gaseg fagu hun a'i hebol. 6 yn y dosbarth ac mae'n cael cipolwg arnyn nhw ar un o bryd ac... Dyma ni. Yn mynd i'r Alban, unwaith yn rhagor gyda'r adranec. Gavin Ingram, Danac Prudence sy'n fuddigol. Diwrnod da i'r Albanwyr heddi, Heledd. Yndi. Felly Danac Prudence yn ennill y gaseg fagu hun. Mi oedd hon yn bencampwr yn sioe Royal Highland yn gynharach eleni. Mae yna wobr gynta arall wedi dod i'r prif gylch a dyma ni. Yn cipio'r wobr gynta yn yr adranec i'r gaseg fagu hun. Llon gyferched y gresog i Danac Prudence ac yn eiddo i Mr Gavin Ingram. Yn ail yn y dosbarth. Dwi'n meddwl mae Ceri Fell sydd yn yr ail safle gyda'r gaseg ddi. Bryn Seion Delectable. Ac y drydydd wedyn. Cullen Pretty. Rhen Cillen Pretty P, ie. Ond diwrnod Gavin Ingram yw i gyda Danac Prudence. Gyda'r gaseg 13 oed. Diwrnod da i'r Albanwyr heddi. O'n blaen ni fan hyn i ni gweld Mr Gavin Ingram o'r Alban wedi dod i'r brig gyda'r adranec a'r gaseg fagu hun a tha hi ydy Danac Prudence.